Heddiw yma, Hufen Ia. Croeso i artisaniaeth.com. Perks o weithio mewn restaurant ydy bod gen ti lot o bethau mynd yn sbar weithiau. A wrth yma, gen i fi lot o cream. Felly, nes i benderfynu fatha tris bach i'n hun gwneud Hufen Ia. Wrth gwrs, gen i fi actually ddim peiriant Hufen Ia. So, y challenge heddiw ydy creu Hufen Ia efo just y stwff gen i fi yn tu sy'n smooth, ddim fatha bloc o rew. Dwi'n angen flavour, so mae gen i fi 3 yma. Banana, caramel, coffee poblado a cardamom. Yn ola, rhubob a rosemary. Be da ni'n mynd efo'r flavours yma ydy just ychwanegu nhw at yr wy o siwgr yn mynd. Felly, gyntaf dyn ni'n mynd ydy extractio yr aromatic molecules yna allan o bo bynnag wyt ti isio blasu dy ice cream efo. Felly, si just adael i'r llefrith cynnas yma ista efo'r flavours i gyd am hanner awr bach. Ar ei ddiwedd o. Streinio nhw allan, syth fewn at yr melynwy. Wisgo hynna wedyn, a da ni'n barod i'r cam nesaf, sef creu cwstad. Wrth gwrs, gan bod fi ddim efo peiriant Hufen Ia, mae wirion i ddisgwyl bod gen i fi 3 sosban. So, yr unig beth fedra i wneud fyma ydy montage bach neis. Trio cynnesu 3 cymysgedd yma fyny i 80 grad Celsius, 175 Fahrenheit, un ar ôl llall. Seamless. Secretly sifio nhw off camera. Ond chi, 3 gwstad smooth as chi. So, o'r diwedd, dyn ni'n mynd i ychwanegu'r cream. So, un peth mae peiriant Hufen Ia yn neud, wrth droi a oeri, mae o'n ychwanegu aer i'r Hufen Ia ar yr un pryd. Gan bod fi ddim yn mynd i fod yn troi y Hufen Ia tra mewn rhewi, dwi angen mewn un ffordd ychwanegu'r aer in advance. So, beth dwi'n mynd i neud yma ydy chwpio yr hufen dwbl i pwynt gymio just digon eri i fod yn stiff, ond ddim yn whipped cream. Chwpio tan mae gen ti hwn, a wedyn just llwyo i fewn i'r bolenni. Union rhywun pwysau i bob un. Ffoldio fo i fewn wan nes bod gen ti gymysged sy'n rhaid smooth. Os eisiau gael eisiau whisky hwn do, achos dwi ddim yn digon call i roed yn y bowlan sy'n iawn tro cynta. Ond na chi 3 bowlan o Hufen Ia sy'n barod i rewi. Wanta! Logic fi oedd i gael Hufen Ia da. Mae'n wir o'n. Mae angen rhewi yr Hufen Ia yn sydyn. Mae hwn yn creu crisala rhew bach sy'n mynd i greu Hufen Ia esmwyth. Be nes i oedd sticio'r baking trays yma yn y freezer tra ni'n neud y fideo. A dwi am dwall y 3 cymysgedd a rhewi nhw'n heina. Pam? Gwyddoniaeth eto de, mwyaf o arwynebedd sgynnach chi, y gora. So, y theori ydi bod gwres yn cael ei signo syth allan o'r ice cream trwy gwylod y peth a syth ar element freezer. Bob 20 munud wedyn fyddai'n mynd i'r freezer, tyn nhw allan, ripio nhw'n bach efo dough scrape yma, toolsyn gora'r gigyn os ti'n gwybod nhw fi. Just torri'r rhew i fyny, neu siw bod y tymheredd yn hafal. Mae rhai o'r ice creams yn oeri yn ffastach na'r lleill, o'r un coffi yn cymryd dipyn bach hirach na'r un banana am ryw reswm. Unwaith oedd yr ice cream yn barod, ydych chi'n cael mynd ymlaen i'r cam ola. So, eich as y rhain o'ch chi'n meddwl bod well adio'r ripples, de, ti'n cael y raspberry ripple effect na yn y dechrau, ond beth ti actually angen neud ydy creu heina o Hufen Ia. Ond un dwi wedi gwneud heina o rhubob stiwio efo'r cwstad rosemary. A yn y llaw arall, dwi wedi defnyddio'r cwstad banana, efo layers o caramel o banana. Gyrwyl nhw rewi wedyn dros nos, a dwi'n wedyn oedd gen i fi 3 tre ice cream. Ond edrych ar ei da chwarae teg, nes i gael llwyad syth fewn iddo fo, so oedden nhw dal yn esmwyth. So bo'r banana yn, wel, banana di beth ti'n ddisgwyl de. Oedd y syrup nathon ni gael allan o'r bananas, di roi blas pur iawn banana efo. Diolch yn sastion artificial. Dwi hefyd, obviously, yn licio rhubob a'n rosemary. Rosemary na'n rhoi naws gwahanol i'r mewn ystod na. Mae'r un poblado coffi yn anhygoel, rhaid i fi ddeud. Allan o'r 3 hwnna ydy'r un efo'r blas mwyaf pwerus, yr un o'n i'n mwyaf impressed efo. So, dyna ni, 3 Hufen Ia efo cream o'n i'n gael iwsio fyny a bob math o flavour dan hael. So, ewch i artisaniaeth.com, gwnewch y recipe yma, wwan bod ni'n gwybod bod chi'n angen machine. Pawb yn gallu neud hyn. Gethyn dwi efo artisaniaeth.com. Diolch am watchad, welai chi tro nesaf.